Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا صعب إلا ما جعلته صعبا، ولا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت إن شئت يا رب العالمين لجعلت الصعب سهلا، ونسألك اللهم أن تجعل كل صعب سهلا علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. Jooma daali, لتجدن, mi woondii a taway yo Nelaaɗo, أشد الناس, ko ɓuri yimɓe ɓen fow tiiɗude, عداوة, ngayngu, للذين, fii ɓen, آمنوا, gomɗinɓe, اليهود, ko Alyahuud, والذين, e ɓen, أشركوا, shirkuɓe. ولتجدن, mi woondii kadi a taway yo Nelaaɗo, أقربهم, ko ɓuri yimɓe ɓen fow ɓattaade kadi, مودة, giggol, للذين, fii ɓen, آمنوا, gomɗinɓe. الذين, ko ɓen, قالوا, wi'uɓe, إنا, no menen, نصارى, ko men annasaara, ko men wallooɓe diina kan. ذلك, ko waɗi ɗum, بأن منهم, ko sabu no e maɓɓe kamɓe annasaarankooɓe ɓen, قسيسين, joomiraaɓe gannde, ورهبانا, e rewayɓe, وأنهم, e tawde kamɓe kadi, لا يستكبرون, ɓe mawnintinotaako. وإذا سمعوا, si ɓe heɗike, ɓe nani, ما أنزل, ko ko tippinaa, إلى الرسول, faade e Nelaaɗo on, ترى, a yi'ay, أعينهم, gite maɓɓe ɗen, تفيض, no wanja, من الدمع, immorde e gonɗi. يقولون, ɓe inna, ربنا, Joomi amen, آمنا, men gomɗini ko ka addanɗaa men e o annabaajo maa. فاكتبنا, jooni winndu men, مع الشاهدين, wondude e ɓen seeditiiɓe ko a gooto. Ibnu Abbas inni ko fii hombo o aaya ɗoo tippi? Hara ko annasaara o nana Qur'aan on o wulla. Oo ɗoo aaya ko hombo tippi fii mum? Ko Najaasi. نزلت هذه الآيات, ɗee aayeeje ɗoo no tippinaa fii mum, في النجاشي, laaminooɗo on Habasha, Éthiopie, lanɗo on ton Najaasi. وأصحابه, e wondiɓɓe makko ɓen, الذين, ɓen, حين تلا عليهم, ɓay janngi e dow maɓɓe Alqur'aana on, جعفر بن أبي طالب، بالحبشة, ka leydi Habasha, القرآن, Alqur'aana on, بكوا, ɓe wulli. Donc, ko fii maɓɓe oo ɗoo aaya tippi, وإذا سمعوا, si ɓe nanii ɗum, ko Najaasi, laaminooɗo on Éthiopie, kanko e ɗimmooɓe makko ɓen, ɓay ɗon anndi fergu, ɗa anndi une fois julɓe ɓen Nelaaɗo yeetino ɓe, yo ɓe yahu ɓe fattoyoo e leydi Habasha. Wondema lanɗo on ɗon ɗon, o jaɓataa tooñugol goɗɗo, o jaɓataa goɗɗo tooñee kadi ka laamateeri makko. Jooni non, ɓay ɓe hewtii ɗon, ɓay Abu Sufyaan en jokkitii ɓe arii wowley, alaa ko wowlaali hoore maɓɓe, lanɗo on Najaasi inni problème alaa, o noddi julɓe ɓen, fattiiɓe mo ɓen. O inni, ok, ɓe yeetike lan ɗoo, hiɗon taƴi en ɗan ka mon, hiɗon waɗi nii e nii, hiɗon addi diina hesa ko nii e nii. Jooni, est-ce que no woodi hakkunde mon waawayɗo janngande lan ko ko ɓe inni annabaajo mon on no addi? Jaafar bun Abi Taalib inni min. Ɓay o janngii Qur'aan on, ɓay Najaasi nanii ɗum, o wulli. Donc, Najaasi inni, ɗoo on, tant que hiɗon faalaa wonde ɗoo, mi junnii on asile politique, wonee goɗɗo waɗaa on hay huunde. Donc, ko fii maɓɓe ɗum, وإذا سمعوا, si ɓe nanii, ما أنزل, kon ko tippinaa, إلى الرسول, faade e Nelaaɗo on, ترى, a yi'ay, أعينهم, gite maɓɓe ɗen, تفيض, no wanja, من الدمع, gonɗi, مما عرفوا, sabu ko ɓe anndi kon, من الحق, immorde e goonga on. O inni ko siga ɗum ɗoo tigi tippinaa e Muusaa e Iisaa. يقولون, ɓe inna, ربنا, Joomi amen, آمنا, men gomɗini, فاكتبنا, winndu men, مع الشاهدين, wondude ɓen, ɓen seeditiiɓe ko a gooto. وما لنا, ko honɗum haɗata men, لا نؤمن, nde men gomɗintaa, بالله, Alla. وما جاءنا, e kon ko ari men, من الحق, immorde e goonga on. ونطمع, meɗen tanƴinii le, أن يدخلنا, nde naadoyta men, ربنا, Joomi amen, مع القوم الصالحين, wondude e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. فأثابهم الله, Alla warjorii ɓe, بما قالوا, sabu ngol konngol ngol ɓe wowli ɗoo, جنات, aljannaaji, تجري, hara no ila, من تحتها, e ley majji, الأنهار, canɗi, خالدين, ko uddiraaɓe luttineede, فيها, nder ton, وذلك, naatugol aljanna, جزاء المحسنين, ko ɗum woni njoddi moƴƴinayɓe golle ɓen. والذين, ɓen, كفروا, yedduɓe, وكذبوا, ɓe fenni, بآياتنا, aayeeje amen ɗen, أولئك, ɓe sifaaɓe ɗi sifaaji bonɗi ɗoo, أصحاب الجحيم, woni yimɓe yiite nge. يا أيها الذين, kono ɓen, آمنوا, gomɗinɓe, لا تحرموا, wota on harmin, طيبات, laaɓuɗi dagiiɗi, ما أحل الله لكم, ɗin ɗi Alla daginani on. Ko fii hombo oo aaya ɗoo kadi tippi? Ibnu Abbas inni anna rajulan ata nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa qala ya rasulallahi inni idha akaltu hadha lahama intathartu linnisa'i wa akhadatni shahawati. Ko gorko ari ka Nelaaɗo, inni Nelaaɗo, min mi wattanii hakkil, mi ndaari, mi tawi si mi ñaamii teewu, tuuyo mi faalete rewɓe ɓen moƴƴa, si miɗo ñaamude teewu. Memminanay lan shahwu on ka ɓanndu an si mi ñaamii teewu. O inni jooni non, wa inni harramtu alayya lahama. Jooni tigi tigi on min mi harminanii hoore an ñaamugol teewu. O wowli ɗum tun, fa anzalallahu, Alla tippini ɗon e Nelaaɗo, wondema yenno ɓe. Ya ayyuhalladhina, kono e ɓen amanu, gomɗinɓe Alla jokki Nelaaɗo, la tuharrimu, wota on harmin, tayyibati, laaɓuɗi dagiiɗi, ma ahallallahu lakum, kon ko Alla daginani on. Alla harminanaama ñaamugol teewu. Wala ta'tadu, wota on yawtu keerol. Inna Allaha, no Alla, la yuhibbu, o yiɗaa, almu'tadina, yawtayɓe keerol ɓen. Kala ko waɗataa ka diina, na yaa feƴƴintin. Wa kulu, ñaame, mimma razaqakumullahu, kon ko Alla arsiki on, halalan, hara no dagii, tayyiban, no laaɓi. As long as a wujjaa teewu ngun, a jattaa ngu, haray teewu harma. Si a wujju non, haray no harmi, maa sa jattu. Mais si a soodu mbuuɗi ma laaɓuɗi, ñaam. Wa kulu, ñaame, mimma razaqakumullahu, kon ko Alla arsiki on, halalan, hara no dagii, tayyiban, no laaɓi. Wattaqullaha, hulee Alla, alladhi, on, antum, mo onon, bi e mum, mu'minuna, hiɗon gomɗini mo. Laa yu'aakhidhukumullahu, Alla nanngitirtaa on, billaghwi, sama kala, fii aymaanikum, ka woondooje mon, walaakin, kono non, yu'aakhidhukum, o nanngitiray on, bimaa aqadtumul aymaana, kon ko fiɓuɗon ka ɓerɗe mon, woonduɗon. Fa kaffaaratuhu, haray kaffaara ɗum ɗon on, so on yanii e woondoore nden, it'aamu, ko ñammingol, asharati masaakiina, miskinɓe 10, min awsati, ko ɓuri hakindaade, maa tut'imuuna, kon ko hiɗon ñammina, ahliikum, ɓeynguureeji mon ɗin. Aw kiswatuhum, maa holtingol ɓe kala e maɓɓe dolokke, aw tahriiru, maa rinɗingol, ragabatin, daande. Faman lam yajid, on mo heɓaali ɗii ɗoo piiji, fa siyaamu, haray yo wooru, thalathati ayyaamin, balɗe tati. Dhalika, ko ɗum ɗoo kaffaaratu woni kaffaara aymaanikum, woondooje mon ɗen, idha halaftum, si on woondii, on yanii e woondoore nden. Wahfazu, reenee, aymaanakum, woondooje mon ɗen, kadhalika, ko wanni, yubayyinu Llahu lakum, Alla ɓanginiranta on, ayaatihi, aayeeje makko ɗen, la'allakum, mbela jooni on, tashkuruuna, on yetta e neemaaji makko ɗin. Yaa ayyuhalladhina, kono e ɓen, aamanu, gomɗinɓe, innamal khamru, anndee no beere nden, wal maysiru, e kuppugol ngol, kala ko intee lotiri, wal ansaabu, e kaaƴe sanamuuji ɗin, wal azlaamu, e ceeɗe ɗen, rijsun, ko piiji soɓuɗi, min amali shaytaan, ko jeyaa ɗum e golle shaytaane, fajtanibuuhu, woɗɗitee ɗum, la'allakum, mbela jooni on, tuflihuuna, on maloy. Innamaa yuriidu shaytaan, anndu ko shaytaane faalaa, an yuuqi'a, ko nde o liɓata, baynakum, hakkunde mon, al adaawata, ngayngu, wal baghdaa'a, e konnaangu, fil khamri, ka yarugol beere, wal maysiri, e ka kuppugol. Wa yasuddakum, o sakkoo on kadi, an dhikrillaahi, gay dewal Alla ngal, wa anis salaati, e gay julde nden, fa hal antum, yalli onon, muntahuuna, on haɗitoto e ɗum? Wa atii'ullaaha, ɗoftee Alla, wa atii'ur rasuula, ɗoftoɗon Nelaaɗo on, wahdharuu, rentoɗon. Fa in tawallaytum, si on ɗuurike, fa'lamu, anndee, annama ala rasulina, wondema ko fawii Nelaaɗo amen on, albalaagu, ko yottinangol on tun nelal ngal, almubiinu, ɓanngina ngal. Laysa, laataaki no fawii, ala alladina, e dow ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu saalihaati, ɓe golli golleeji moƴƴi, junaahun, bakkatu, fiima ta'imu, e kon ko ɓe ñaamunoo ado beere harmineede, idaa mattaqaw, si tawii ɓe hulii Alla, wa aamanu, ɓe gomɗini, wa amilu saalihaati, ɓe golli golleeji moƴƴi, thumma ttaqaw, refti ɓe huli Alla, wa aamanu, ɓe gomɗini, thumma ttaqaw, refti ɓe huli, wa ahsanu, ɓe moƴƴini golle, wallaahu, Alla, yuhibbul muhsiniina, mo yiɗi moƴƴinayɓe golle ɓen. Yaa ayyuhalladina, kono ɓen, aamanu, gomɗinɓe, la yabluwannakumullahu, Alla ndarndoray on, bi shay'in, huunde, mina saydi, immorde e mbaroodi, tanaaluhu, ndi no hewta ɗum, aydiikum, juuɗe mon, wa rimaahukum, e gawɗe mooɗon. Liya'lama Allahu, fii yo Alla anndu, man yakhaafuhu, ko on mbo hulata mo, bil ghaybi, e mbirnangal. Faman i'tadaa, kala jaggituɗo, ba'da dhaalika, ɓaawo ko ko jantaa ɗoo, falahu, no woodani mo, adhaabun, lette, aliimun, muusuɗe. Yaa ayyuhalladina, kono ɓen, aamanu, gomɗinɓe, laa taqtulu sayda, wota on waru mbaroodi buruure, wa antum, hara onon, hurumun, hiɗon horminanii hajju maa umra. Wa man qatalahu, kala warɗo ɗum, minkum, e mooɗon, muta'ammidan, hara ko tewiiɗo, fa jazaa'un, haray njoddi mun ndin, mithlu ma qatala, ko yeru ko o wari kon, minan na'ami, immorde e muumine moraaɗi ɗin. Si ko gellal o wari, gellal e gertogal no fota. Si ko jawre, jawre e baali maa e mbeewa no fota. Kala ko warɗaa ka buruure, haray équivalent mun on, yeru mun on, no ka galleeji men kadi e muumine moraaɗi ɗin. Parce que gellal e gertogal no fota. Jawre kadi e baali no fota. Kono, Fa jazaa'un, haray njoddi mun ndin, mislu ma qatala, ko yeru ko o wari kon, minan an'aami, ka muumine muraaɗi. Yahkumu bihi, no ñaawa ɗum, zawa adlin, joomiraaɓe nunɗal ɗiɗo, minkum, e mooɗon, hadiyan, ɗum wona neldaari yottoto, baalighal Kaabati, yottotoondi ka suudu Kaaba, wa kaffaaratu, ma waɗa kaffaara, ta'aamu, ñammingol, masaakiina, miskinɓe, aw adlu zaalika, ma yeru ɗum ɗon, siyaaman, korka. Liyazuuqa, fii yo meeɗu, wabaala amrihi, lette fiyaake makko. Afallaahu, Alla yaafike, amma salafa, gay ko feƴƴunoo kon, wa man aada, kala fillitiiɗo, fa yantaqimullaahu minhu, Alla yottora e makko lette, wallaahu, Alla, aziizun, ko tedduɗo e laamu, zuntiqaamin, jon lette. Uhilla lakum, on daginanaama, saydul bahari, mbaroodi ndin ka maayo, ɗum woni yunngugol. Wa ta'aamuhu, ñaametee maayo ngon kadi, mataa'an lakum, ko nafa fii mooɗon, wa lissayaarati, e fii seteeɓe ɓen. Wa hurrima, kono non harminaama, alaykum, e dow mooɗon, saydul barri, waañugol ka njorndi. Ma dumtum huruman, fanna ma eɗon horminani hajju maa umra. Wattaqullaha, hulee Alla, alladi, on, ilayhi, ko faade ka makko, tusharuuna, mooɓoyteɗon. Ja'alallahu, Alla waɗi, alkaabata, suudu Kaaba ndun, albaytal haraama, suudu hormanteendu ndun, qiyaaman, nokku ruttorde, linnaasi, fii yimɓe ɓen. Ɗum woni qiyaaman, nokku ñiiɓirde, linnaasi, yimɓe ɓen, wa shahral haraama, e lebbi hormanteeɗi ɗin, wal hadiya, e neldaariiji ɗin, wal qalaa'ida, e maandinaaɗi ɗin. Zaalika, ko ko jantaa ɗoo, li ta'lamu, ko fii yo on anndu, anna Allaha, no Alla, ya'lamu, himo anndi, ma fi samaawaati, kala ko woni ka kammuuli, wa ma fil ardi, kala ko woni ka leydi, wa anna Allaha, no Alla, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo. I'lamu, anndee, anna Allaha, wonndema no Alla, shadiidul iqaabi, ko tiiɗuɗo lette, wa anna Allaha, no Alla, ghafuurun, ko yaafotooɗo, rahiimun, yurmeteeɗo. Ma alar rasuuli, hay huunde fawaaki Nulaaɗo on, illal balaagu, si wonaa yottingol nulal ngal. Wallaahu, Alla, ya'lamu, himo anndi, ma tubduuna, kon ko feññinton ka kunndule mooɗon, wa ma taktumuuna, e kon ko suuɗoton ka ɓerɗe mon. Qul, maaku yo Nulaaɗo, laa yastawi, fotataa, alkhabiisu, ko soɓi kon, wattayyibu, e ko laaɓi kon. Walaw a'jabaka, hay si hawnii ma, kasratul khabiisi, ɗuuɗugol ko soɓi kon. Ɓiɓɓe 100, hara ko fattu, naa e mariage ɓe heɓaa, e ɓiɗɗo gooto halal, ko hombo ɓuri? Ko ɓiɗɗo gooto heɓaa ɗon e dewgal. 1 million de dollars hara a wujjuɗi, e 1000 dollars hara o ɗaɓɓirɗi ni, ɗi fotataa. Ko harmi ko, ko tuuni kon, ɓay tun no tuuni, ko ɗuuɗi o, ko ɗuuɗi fotataa e ko dagii kon. Ko ɗum Alla yetti Nelaaɗo, qul, maakan ɓe Nelaaɗo, laa yastawi, fotataa. Alkhabiisu, ko tuuni kon, ɗum woni ko soɓi kon, wattayyibu, e ko laaɓi kon. Walaw a'jabaka, hay si hawnii ma, kasratul khabiisi, ɗuuɗugol ko soɓi kon. Fattaqullaha, hulee Alla, yaa ulil albaabi, onon joomiraaɓe haqqillaaji, la'allakum, mbela jonon, tuflihuna, on maloyte. Yaa ayyuhalladina, kono ɓen, aamanu, gomɗinɓe, laa tas'alu, wota on lanndo, an ashya'a, fii piiji, in tubda lakum, hara si ɗi feññinanaama on, tasu'ukum, mettay on. Wa in tas'alu, si on lanndike, anha, fii ɗin piiji, hiina yunazzalul qur'aanu, fewndo Alqur'aana tippintee, tubda lakum, ɗi feññinante on, afallaahu anha, Alla yaafike fii majji, wallaahu, Alla, ghafuurun, ko yaafotooɗo, haliimun, muññiiɗo. Qad sa'alaha, gomɗii lanndinoke fii majji, qawmun, yimɓe goo, min qablikum, ado mooɗon, summa, refti, asbahu, ɓe wonti, biha, e fii majji, kaafiriina, yedduɓe. Maa ja'alallaahu, Alla waɗaali, min bahiratin, ngelooba mba ronndintaake, walaa saa'ibatin, wonaa ngelooba mba waɗɗetaake, walaa wasiilatin, wonaa ndikkormba ñale, walaa haamin, wonaa kalaldi hiwaandi. Walaakinna alladina, kono ko ɓen, kafaru, yedduɓe, yaftaruuna, woni fefindaade, alallaahi, ɓe fawi Alla, alkadiba, fenaande, ɓe waɗa ɗin ngelooɗi. Ɓen na mbaa ɗoo ngelooba, si ɓiɗɗo an on ko nawni ɗoo, si o ɓiɗɗi, mba waɗɗetaake hannde kadi. Maa ɓen na, si ɓiɗɗo maɓɓe no yahi wayaasi, ɓe huli fii taw bandi ataako mo ton, hikka si o arti e o wayaasi ɗoo fuu heɓaali mo. Mbaa ɗoo ngelooba haray mi harmini hannde kadi mba ɓiretaake. Siga ɗin piiji. Alla inni kanko o waɗaali ɗum. Ngelooba ko ngelooba. A ronndinay, a waɗɗoto, a ɓiray. Jooni ko non man ko kamɓe woni créude, ɓe waɗa non. Yaftaruuna, ɓe fefindoo, alallaahi, ɓe fawi Alla, alkadiba, fenaande. Wa aktharuhum, ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe, laa ya'qiluuna, ɓe haqqiltaa. Wa idha qila lahum, si ɓe wi'anaama, ta'alaw, aree, ila ma anzalallahu, faade ko ko Alla tippini. Ɗum woni Alqur'aana. Wa ila rasuli, e faade sunna Nelaaɗo on. Qaalu, ɓen na, hasbuna, menen yonanii men, ma wajadna, kon ko men tawi, alayhi, e dow mum, aba'ana, baabiraaɓe amen ɓen. Jooma daali, awalaw kana, hay si laatinoke non, aba'uhum, baabiraaɓe maɓɓe ɓen, la ya'lamuna shay'an, ɓe anndaano hay huunde. Wala yahtaduuna, ɓe feewataa. Ya ayyuhalladina, kono ɓen, amanu, gomɗinɓe, alaykum, no fawi on, anfusakum, fii wonkiiji mon ɗin. La yadurrukum, lorrataa on, man dalla, on majjuɗo, idha htadaytum, si tawii on feewii. Ilallahi, ko faade ka Alla, marji'ukum, woni ruttorde mon nden, jami'an, on denndaangal, fa yunabbi'ukum, o yeetitoo on, o yoɓa on, bima kuntum, kala ko laatinoɗon, ta'maluuna, hiɗon gollaynoo. Ya ayyuhalladina, kono ɓen, amanu, gomɗinɓe, Shahadatu, ko woni seeditagol, baynikum, hakkunde mon, idha hadara, si arii, ahadakum, goɗɗo mon, al mawtu, mayde nden. Hiinal wasiyat, saanga wasiyee on, ithnaani, ko yimɓe ɗiɗo, dhawa adlin, joomiraaɓe nunɗal ɗiɗo, minkum, jeyaaɓe e mooɗon, aw aakharina, maa woɓɓe goo ɗiɗo, min ghayrikum, ɓe jeyaaka e mooɗon. In antum, si tawii onon, darabtum, hiɗon wayaasi, fil ardi, ka leydi, fa asabatkum, heɓi on to, musibatul mawti, masiibo mayde. Tahbisunahuma, on darnay ɓen ɗon ɗiɗo, ɗiɗooɓe, min ba'di salaati, ɓaawo julde. Fa yuqsimaani billahi, ɓe wondira innde Alla nden, in irtabtum, si tawii on sikkitike. Ɓe inna, la nashtari bihi, men sottirtaa nde wondoore ɗoo, samanan, coggelun fanɗukun, walaw kaana, hay si wondeteeɗo on o e hoore mun laatike, dha qurba, ko jom ɓadondiral enɗam. Wala naktumu, men suuɗataa kadi, shahadatallahi, seede Alla on. Inna, no menen, idan, on tuma si men waɗii ɗun, laminal athimina, haray men jeyaama e junubinɓe. Fa in uthira, si ƴellitaama, ala annahuma, wondema no ɓee ɗoo ɗiɗo, istahaqqa, ɓe jojjii, ithman, bakkatu, ko ɗun ɓe wowlaali goonga ka wondoore maɓɓe, fa akharaani, ko woɓɓe goo ɗiɗo, yaqumaani, darotoo, maqamahuma, lonto maɓɓe, min alladhina, immorde e ɓen, istahaqqa, ɓe jojji, alayhim, e dow muɗum, al awlayaani, ɓurɓe handude e ronugol mayɗo on ɗiɗo. Fa yuqsimaani billahi, ɓen ɗon wondira innde Alla nden, ɓe inna, la shahadatuna, men wondi ko seeditagol amen ngol, ahaqqu, ɓuri wonde goonga, min shahadatihima, e ɗi seeditagol ɓee ɗoo ɗiɗo, wa ma atadayna, men jaggitaayo non, inna, no menen, idan, on tuma, lamina zalimina, haray men jeyaama e tooñuɓe. Zalika, ko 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 jantaa ɗoo, adna, ɓurata ɓattinde, an ya'tu, nde yimɓe ɓen addirta, bi shahadati, seeditagol ngol, ala wajhiha, e dow no haaniri non. Aw yakhaafu, maa ɓe hula, an turadda, wota fillite, aymaanun, woondoore goo, ba'da aymaanihim, ɓaawo woondoore maɓɓe nden, wattaqullaha, hulee Alla, wasma'u, nanon, wallaahu, Alla, laa yahdi, o fewnataa, alqawmal faasiqiina, ɓen yimɓe yaltuɓe e ɗoftaare. Yawma yajma'ullaahu rusula, janto ɲande Alla mooɓindiroyta nelaaɓe ɓen. Fa yaquulu, o daalana ɓe, maadha ujibtum, ko honɗun yimɓe mon ɓen jaabinoo? Qaalu, ɓe inna, laa ilma lanaa, ganndal woo alanaa men, innaka, no an, anta, ko an, allaamul ghuyuub, woni annduɗo ko wirnii kon. Idh qaala Allaahu, ɲanndu tuma nde Alla daayiloyta, yaa Iisaa, ko an yo Iisaa, ibna Maryama, geɗal neene Maryama, udhkur, annditii, ni'matii, neemaaji an ɗin, alayka, e dow maaɗa, wa alaa waalidatika, e dow jiido maa on kadi. Idh ayyadtuka, annditii tuma nde mi semmbinirno ma, bi ruuhil qudusi, ruuhu Sayyidinaa Jibriil on. Tukallimu nnaasa, hiɗa yewta yimɓe ɓen haala annabaaku, fil mahdi, ka wooforde, hari hiɗa woofa. E fuɗɗiɗaa wowlugol ɗon. Wa kahlan, e ka sagatalaaku. Wa idh allamtuka, annditii fewndo mi anndin ma alkitaaba, winndugol, wal hikmata, e ɲenƴal sariya, wat tawrata, e tawreeta on, wal injiila, e linjiila on. Wa idh takhluqu, annditii fewndo moƴƴinaynoɗaa, mina tiini, immorde e loopal ngal, ka hay'ati tayri, wano mbaadi sonndu, bi izni, e duŋayee an, fa tanfukhu, wuttaa, fiihaa, e loopal ngal, fa takunu, ngal wonta, tayran, sonndu wiirayndu, bi izni, e duŋayee an. Wa tubri'ul akmaha, hiɗa sellinaynoo kadi jibindinaaɓe e mbunɗan, wal abrasa, e nawnuɓe ɗamajan, bi izni, e duŋayee an. Wa idh tukhriju, annditii fewndo yaltinaynoɗaa, al mawta, mayɓe ɓen ka qaburuuji maɓɓe, haray ɓe wuuri, bi izni, e duŋayee an. Wa idh kafaftu, annditii fewndo mi surunoo banii Israa'iil, ɓiɓɓe annabi Yaaquuba ɓen, anka gay hewtugol ma, idh ji'tahum, fewndo addanɗaa ɓe, bil bayyinaati, hujjaaji feeɲuɗi ɗin. Fa qaala alladhiina, wi'i ɓen, kafaru, yedduɓe, minhum, e maɓɓe, in haadha, ɗun wonaali, illa sihrun, si wonaa mbilewu, mubiinun, ɓanngungu. Wa idh awhaytu, annditii fewndo mi wahayinnoo, ilal hawaariyyiina, faade e rawna conciiɓe ɓen, ɓen 12, an aaminu bi, mi inni ɓe gomɗinee lan, wa bi rasuuli, gomɗinon kadi nelaaɗo an on. Qaalu, ɓe inni, aamannaa, men gomɗini. Ɓe inni, washhad, seedito, bi annanaa, no menen, muslimuuna, ko men jebbiliiɓe. Idh qaala al hawaariyuuna, janto tuma nde rawna conciiɓe ɓen wi'unoo, yaa Iisaa, ko an yo Iisaa, ibna Maryama, geɗal neene Maryama. Hal yastati'u rabbuka, yalli Joomi maa no waawi, an yunazzila, nde o tippinta, alaynaa, e dow amen, maa'idatan, la'al neemaaji, minas samaa'i, immorde ka asama? Qaala, annabi Iisaa maakani ɓe, ittaqullaha, koni hulee Alla, in kuntum, so laatike, mu'miniina, ko on gomɗinɓe. Qaalu, ɓe inni, nuriidu, menen de meɗen faalaa, an na'kula, nde men ɲaamata, minhaa, immorde e ngal la'al, wa tatma'inna, deƴƴita, quluubunaa, ɓerɗe amen ɗen, wa na'lama, men annda, an no ko woni fii, qad sadaqtanaa, gomɗii a goonganii men ko ko enɗaa ko a nulaaɗo. Wa nakuuna, men laatoo, alayhaa, e dow muuɗum, mina shaahidiina, jeyaaɓe e seeditiiɓe. Qaala Iisaa, annabi Iisaa maaki, ibnu Maryama, geɗal neene Maryama on. Allahumma, yaa an Alla, Rabbanaa, Joomi amen, anzil, tippinii ɗoo, alaynaa, e dow amen, maa'idatan, la'al neemaaji, Mina samaa'i, immorde ka asama. Takunu lana, ɗun laatanoo men iidan welo welo. Li awwalina, fii aranɓe amen ɓen, wa aakhirina, e sakkitiiɓe ɓen, wa aayatan, e muujiza, minka, iwruɗo ka maa, warzuqna, arsiku men, wa anta, ko an, khayru raziqin, woni ɓurɗo moƴƴude e arsikooɓe ɓen. Qaala Allaahu, Alla daalani mo, inni no min munazziluha, mi tippinante ngal la'al, alaykum, e dow mooɗon. Faman yakfur, kono kala yeddoyɗo, ba'du, ɓaawo muuɗum, minkum, e mooɗon, fa inni no min u'adhibuhu, mi lettay on non, adhaban, lette, la u'adhibuhu, mi lettataa ɗe, ahadan, hay gooto, minal aalamiina, immorde e winndere nden. Wa idh qaala Allaahu, janto tuma nde Alla daali, yaa Iisaa, ko an yo Iisaa, ibna Maryama, geɗal neene Maryama, a anta, e ko an, qulta linnaasi, wi'annoo yimɓe ɓen, ittakhizuni, jogitee lan, wa ummiya, e yumma an, ilaahayni, reweteeɓe ɗiɗo, min dunillahi, ko woori Alla? Ko an yeetinoo ɓe chrétien ɓe yo ɓe rewe? Qaala, annabi Muusaa maaka, subhaanaka, senaade woodanii ma. Maa yakuunu lii, haananaa lan, an aquula, nde mi wowlata, maa laysa lii, kon ko laatanaaki lan, bi haqqin, haqqee. In kuntu, si mi laatike non kadi, qultuhu, mi wi'aniino ɓe ɗum, faqad alimtahu, gomɗii hara hiɗa anndi ɗum. Ta'lamu, an Alla hiɗa anndi, maa fii nafsii, kon ko woni ka wonkii an. Walaa a'lamu, min non mi anndaa, maa fii nafsika, kon ko woni e jaati maa kin. Innaka, no an, anta, ko an, allaamul ghuyuub, woni annduɗo ko wirnii kon. Maa qultu lahum, min mi wi'anaano ɓee yimɓe, illaa maa amartanii bihi, si wonaa kon ko yamirnoɗaa mi yo mi yeeto ɓe. Ɗun le ko honɗun mi inni ɓe? Ani ibudullaha, wootinɗinee Alla rewon mo. Rabbi, ko kanko jeyimmi min Iisaa, wa rabbakum, kanko jeyi on onon kadi. Wa rabbukum, kanko jeyi on. Wa kuntu, mi laatii, alayhim, e dow maɓɓe, shahiidan, ko mi seeditiiɗo, maa dumtu fiihim, fanna maa miɗo duuminoo hakkunde maɓɓe. Falammaa tawaffaytanii, ɓay non a ƴettitii lan, kunta, wontuɗaa, anta raqiiba, ko an woni deeno on, alayhim, e dow maɓɓe. Wa anta, an non, alaa kulli shay'in, e dow kala huunde, shahiidun, hiɗa seeditii. In tu'azzibhum, si tawii a lettay ɓe, fa innahum, no kamɓe, ibaaduka, ko jiyaaɓe maaɗa. Wa in taghfir lahum, si tawii kadi a yaafanto ɓe, fa innaka, no an, antal aziizu, an woni tedduɗo e laamu, al hakiimu, ñeeñuɗo e kuuɗe. Qaala Allaahu, Alla daala, haadha, ko hannde, yawmu, woni ñalaande, yanfa'u, nde nafata, as-saadiqiina, goongunooɓe ɓen, sidquhum, goongugol maɓɓe ngol. Lahum, no woodani ɓe, jannaatun, naatugol aljannaaji, tajrii, hara no ila, min tahtihaa, e ley majji, al anhaaru, canɗi, khaalidiina, ko hoddiraaɓe luttineede, fiihaa, nder ton, abadaa, pooma. Radiyallaahu anhum, Alla weltorii golle maɓɓe ɗen. Wa raduu anhu, kamɓe kadi ɓe weltorii njoddi Alla ndin. Dhaalika, naatugol aljanna, al fawzu, ko ɗun woni malal, al aziimu, mawnungal ngal. Lillaahi, ko Alla woodani, mulku samaawaati, laamu kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wa maa fiihinna, e kon ko woni e majji. Wa huwa, kanko Alla, alaa kulli shay'in, e dow kala huunde, qadiirun, ko o waawuɗo. Suuratul An'aam, simoore fii muumine moraaɗi no jantee e maggol. Bismillaahi rahmaani rahiim. Yo Allah hokku en barke. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi, yettoore nden woodanii Alla, alladhi, on, khalaqa samaawaati, taguɗo kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wal arda, e leydi ndin, wa ja'ala zulumaati, o waɗi niɓe ɗen, wan nuura, e annoora on. Thumma allazina, refti ɓen, kafaru, yedduɓe, bi rabbihim, Joomi muɗum, ya'diluuna, hiɓe fonna Alla e sanamuuji ɗin. Huwa alladhi, ko Alla woni on, khalaqakum, taguɗo lasili mon Aadama, min tiinin, immorde e loopal. Thumma qada, refti o ñaawi, ajalan, lajal, wa ajalan, lajal ngal hiɗon maaya e muɗum. Wa ajalun, e lajal kadi, musamman, toɗɗangal, indahu, ka makko, ngal hiɗon immintinee e mum. Summa, refti, antum, ko non on, tamtaruuna, hiɗon sikkitii fii ngal darngal. Wa huwa Allaahu, ko Alla woni reweteeɗo, fis samaawaati, ka kammuuli, wa fil ardi, ka leydi. Ya'lamu, himo anndi, sirrakum, gunndooji mon ɗin. Sirrakum, gunndooji mon ɗin, wa jahrakum, e keneyankooji mon ɗin. Wa ya'lamu, himo anndi, maa taksibuuna, kala ko on ɗon e faggitaade. Wa maa ta'tiihim, arataa ɓe, min aayatin, mu'jiza, min aayaati rabbihim, immorde e mu'jizaaji Joomi maɓɓe ɗin, illaa kaanuu, si wonaa ɓe laatike, anhaa, e on mu'jiza, mu'ridiina, e ɓe ɗuurii mo. Faqad kaddabu, gomɗii ɓe fennii, bil haqqi, goonga on, lammaa jaa'ahum, tuma nde o arnoo ɓe. Fa sawfa, pellet, ya'tiihim, aray ɓe, anbaa'u, khabaruuji, maa kaanuu, kon ko ɓe laatinoo, bihi, e muɗum, yastahzi'uuna, e ɓe jalkita. Alam yaraw, e ɓe ndaarataa taskoo, kam heewii, ahlaknaa, ko men halkunoo, min qablihim, ado maɓɓe, min qarnin, immorde e gireele. Makkannaahum, men newinanno ɓen ɗon kadi ngurndan ɗan, fil ardi, ka leydi. Maa lam numakkin lakum, kon ko men newinanaali on, onon Makka ɗoo. Wa arsalna, men wurti, as-samaa, asama on, alayhim, e dow maɓɓe, midraaran, juuroowo. Wa ja'alna, men waɗi, al-anhaara, canɗi ɗin, tajri, hara no ila, min tahtihim, ley maɓɓe, fa ahlaknahum, kono men halkirno ɓe, bi dhunubihim, sabu junubaaji maɓɓe ɗin. Wa ansha'na, men tagiti, min ba'dihim, ɓaawo halkugol ɓe, qarnan aakharin, gireele goo. Walaw nazzalna, hay si tawii men tippinno, alayka, e dow maaɗa, yo Nelaaɗo, kitaaban, deftere, fii qirtaasi, wonde e ɗereeli, falamasuuhu, ɓe memiri nde, bi aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen. Ko fii hombo kadi oo aaya ɗoo tippi? O sababu nuzul oo ɗoo aaya, ruwiya anna mushriki Makka, ko sirkooɓe Makka ɓen, rewayɓe sanamu ɓen. Qaalu, ɓe ari ɓe inni, ya Muhammad, hey ko an yo Muhammad. Wallahi la nu'minu laka, men woondii men gomɗintaa ma, hatta ta'tiyana, haa addanaa men, bi kitaabin, deftere, min indillahi, iwrunde ka Alla, ɗum woni goo. Wa ma'ahu, hara kadi no wondi e deftere nden, arba'atun minal malaa'ika, malaa'ikaaɓe nayo. Yashhaduuna, seeditotooɓe, annahu, wondema no nden deftere, min indillahi, ka Alla nde iwri, wa annaka, e wondema no an, rasuluhu, ko a nelaaɗo Alla. Ɓen ni men hooltaako ma tanke a waɗaa en. Fa anzalallahu, Alla tippini e Nelaaɗo. Alla daali, walaw nazzalna, hay si men tippini, alayka, e dow maaɗa, kitaaban, deftere, fii qirtaasin, wonde e ɗereeli, falamasuuhu, ɓe memiri nde, bi aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen, la qaala alladhina, wi'ayno ɓen kadi, kafaru, yedduɓe, in haadha, ɗum wonaali, illa sihrun, si wonaa mbilewu, mubiinun, ɓanngu. Wa qaalu, ɓe wi'iino, lawla unzila, ko anno tippinee, alayhi, e dow o annabaajo, aayatun, mu'jiza, e malakun, malaykankeejo mo no goongina mo. Jooma daali, walaw anzalna, si men tippinno, malakan, malaykankeejo, la qudiya al amru, fiyaake lettugol ɓe ngol ñaaweteno, summa, refti, la yunzaruna, hara ɓe muññantaake. Walaw ja'alnaahu, si men waɗno mo kadi malakan, malaykankeejo, kanko Nelaaɗo on, la ja'alnaahu, men waɗayno mo rajulan, e suura gorko, wala labasna, men ɓornayno, alayhim, e dow maɓɓe, ma yalbisuuna, kon ko ɓe ɓorno. Wala qad istuhzi'a, gomɗii jalnoranooma, bi rusulin, nulaaɓe ɗuuɗuɓe, min qablika, ado maaɗa. Fa haaqa, kono tippino, billadina, e dow ɓen, sakhiru minhum, jarunooɓe nulaaɓe mum ɓen, ma kaanu, kon ko ɓe laatinoo, bihi, e muɗum, yastahzi'una, ɓe jalkita. Qul, maaku yo Nulaaɗo, siiru, yahee, fil ardi, ka leydi, summa nzuru, refti ndaaron, taskoɗon, kayfa kaana, ko honno laatornoo, aaqibatul mukaddibiina, battane ɓen fennunooɓe nulaaɓe mum ɓen. Qul, maaku yo Nulaaɗo, liman, ko hombo jeyi, ma fi samaawaati, kon ko woni ka kammuuli, wal ardi, ka leydi? Qul, maakan ɓe, lillaahi, ko Alla jeyi. Kataba, o farli, ala nafsihi, e dow jaati makko kin, arrahmata, yurmeende. La yajma'annakum, o mooɓoyay on, ila yawmil qiyamati, faade e ñalaande darngal, laa rayba, nde sikki alaa, fiihi, e muɗum. Alladina, ɓen, khasiru, pirdinɓe, anfusahum, wonkiiji mun ɗin, fahum, no kamɓe, laa yu'minuuna, ɓe gomɗintaa. Wa lahu, ko Alla woodani, ma sakana, kon ko deƴƴiti, fil layli, ka jemma, wan nahaari, e kon ko memminotoo ka ñalorma. Wa huwa samiu, kanko nanoo konnguɗi jiyaaɓe makko ɓen, al alimu, annduɗo ko ɓe miijii kon. Qul, maaku yo Nulaaɗo, a ghayra Allahi, e ko tanaa Alla, attakhidu, mi jogitoto, waliyan, giɗo, faatiri samaawaati, ko kanko woni fuɗɗuɗo tagi kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Wa huwa, kanko Alla, yut'imu, o ñamminay, wa laa yut'amu, o ñammintaake. Qul, maaki yo Nelaaɗo, inni, no min, umirtu, mi yamiraama, an akuuna, nde mi laatoto, awwala man aslama, arano e jebbilaniiɓe Alla. Wa laa takuunanna, wota on laatu, minal musrikiina, jeyaaɓe e sirkayɓe. Qul, maaku yo Nelaaɗo, inni, no min, akaafu, miɗo huli, in asaytu, si mi yeddii, rabbi, Joomi an, adaaba yawmin, lette ñalaande, aziimin, mawnunde. Man yusrafu anhu, kala mo lette ɗen pottinaa gay muɗum, yawma idin, ñande darngal, faqad rahimahu, gomɗii haray Alla yurminii mo. Wa dhalika, ko ɗum ɗoo, al fawzu, woni malal, al mubiinu, ɓanngungal. Wa in yamsaska Allahu, si Alla meminii ma, bi durrin, satteende, fala kashifa lahu, alaa ittoowo nden satteende, illa huwa, si wonaa kanko Alla. Wa in yamsaska, si o meminii ma kadi, bi khayrin, moƴƴere, fa huwa, kanko Alla, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko waawuɗo. Wa huwal qaahiru, kanko woni fooluɗo, fawqa ibaadihi, senngo dow jiyaaɓe makko ɓen. Wa huwal hakiimu, kanko woni ñeeñuɗo, al khabiiru, humpitiiɗo. Qul, maaku yo Nulaaɗo, ayyu shay'in, ko honɗun e huunde, akbaru, ɓuri mawnde, shahaadatan, seedee? Qul, maaku, Allaahu, ko Alla. Ko fii honɗun oo aaya ɗoo kadi tippi? Sababu nuzul oo ɗoo on, ko heeferɓe Makka ɓen ari ka Nelaaɗo. Hooreeɓe ɓen kadi, ɓe inni mo, "Ma nara ahadan yusaddiquka bima taqulu min amri risala." Ɓe inni, "Nelaaɗo, men yi'aali hay gooto wonɗo goonginde ma ko wonɗaa innde ko a Nelaaɗo. Men yi'aali wonɗo confirmude ɗum." Wa laqad sa'alna anka al-yahuudu wan nasaara, men lanndike alyahuudankooɓe ɓen e annasaarankooɓe ɓen fow fii maaɗa. Fa za'amu an laysa laka indahum zikrun wala sifa. Alyahuud e annasaara fow ɓe yeetike men wonde ma ɓe yi'aali fii maaɗa ka defte maɓɓe, ka Tawraata e ka Linjiila. Ok. Jooni non ɓay wonirii nii, fa arina man yashhadu annaka rasulun kama tazumu, jooni hollii men ko hombo seeditanto ma wondema ko a nelaaɗo. Parce que men lanndike Alyahuud, si on yi'ii fii o ka Tawraat, ɓe inni ɓe yaali. Men lanndike Annasaara, on yi'ii fii o ka Linjiila, ɓe inni ɓe yaali. Men yaali hay gooto no seeditano ma ko a nelaaɗo. Hollu men aadenjo gooto seeditanto ɗum ko a nelaaɗo, on say men jokka. Ɓay ɓe yeetike mo ɗum, fa anzala Allahu, Allah tippini, Allah inni lanndo ɓe, ene. E nder ka aduna ɗo, enen ɗo fof eɗen anndi. Si a noddii goɗɗo, o seeditanike ma hara ko tagaaɗo wa ɗimmoojo ma ñaamoowo yara. Goɗɗo goo kan Allah tigi seeditanike mo, onon ɗiɗo ko mo ɓuri seedeejo wonɗo reliable, hoolaaɗo? Ko mo Allah seeditanii ka? Awa, Allah inni, qul, yeeto ɓe, yo ɓe yeetiima, ayyu shay'in, ko honɗun e huunde, akbaru, ɓuri mawnde, shahaadatan, seeditanagol goɗɗo? Qul, yeeto ɓe, si tawii ɓe anndaa, Allaahu, ko Allah. Ko Allah ɓuri mawnde seedee ka, si Allah seeditanike ma lannii ka. Ok. Awa, Allah non inni yeeto ɓe, shahidun, ko on woni seedee, bayni wa baynakum, hakkunde an e mooɗon, wondema min ko mi nelaaɗo. Hay si hay gooto seeditanaaki lan ka aduna ɗo, min Allah no seeditanii lan ko mi nelaaɗo, lannii. Wa uuhiya, wahaynaama, ilayya, faade an, haadal qur'aanu, nde janngeteende, li unzirakum bihi, fii yo mi waajor on nde, wa man balagha, e kala mo nde hewtoyi e muuɗum. A innakum, e yo onon, la tashhaduuna, on seeditoto, anna ma'a Allaahi, wondema no wondi e Allah, aalihatan ukhraa, reweteeɗi goo. Qul, maaku, laa ashhadu, min mi seeditotaako ɗum. Qul, maaku e Nelaaɗo, innamaa huwa, anndu no kanko, ilaahun waahidun, ko reweteeɗo gooto. Wa innanii, no min, bari'un, ko mi woɗɗitiiɗo, mimmaa tushrikuuna, ko ko sirkirton. Alladiina, ɓen, aataynaahumul kitaaba, ɓe men okki defte. Ya'rifuunahu, hiɓe anndiri fii Nelaaɗo on, kamaa ya'rifuuna, wano ɓe anndiri non, abnaa'ahum, fii ɓiɓɓe maɓɓe worɓe ɓen. Alladiina, ɓen, khasiruu, perdinɓe, anfusahum, wonkiiji mun ɗin. Fahum, no kamɓe, laa yu'minuuna, ɓe gomɗintaa. Wa man azlamu, alaa ɓurɗo tooñude, mimman iftaraa, e dii on fepindiiɗo, alallaahi, o fawi Alla, kadiban, fenaande, aw kaddaba, maa o fenni, bi aayaatihi, aayeeje Alla ɗen. Innahu, no ko woni fii, laa yuflihu zaalimuuna, tooñooɓe ɓen maletaake. Wa yawma nahshuruhum, janto ñande men mooɓoyta ɓe, jamii'an, ɓe fof maɓɓe. Summa naqulu, refti men wi'ana, lilladiina, ɓen, ashraku, sirkunooɓe, ayna, ko honto woni, shurakaa'ukum, sanamuuji mon ɗin? Alladiina, ɗin, kuntum, ɗi laatinoɗon, taz'umuuna, hiɗon aajotonoo fena ko reweteeɗi. Summa, refti, lam takun, laatotaako, fitnatuhum, jaabawol maɓɓe ngol, illaa an qaalu, si wonaa nde ɓe wi'ata, wallaahi, men woondirii Alla, rabbinaa, jeyɗo men on, maa kunnaa, men laatanooki, mushrikiina, sirkooɓe. Unzur, ndaari, taskoɗaa, kayfa kadabu, ko no ɓe feniri, alaa anfusihim, e dow wonkiiji maɓɓe ɗin, wa dalla anhum, majjiri ɓe, maa kaanu, kon ko ɓe laatinoo, yaftaruuna, ɓe fefindoo. Wa minhum, no woodi e maɓɓe, man yastami'u, on mo no heɗitoo, ilayka, faade e maaɗa. Wa ja'alnaa, men waɗi, alaa quluubihim, ka dow ɓerɗe maɓɓe, akinnatan, ommbaalooje, an yafqahuu, fii wota ɓe faamu deftere nden. Wa fii aadaanihim, men waɗi ka budde noppi maɓɓe, waqran, teddeele pahu. Wa in yaraw, hay si ɓe yi'ii, kulla aayatin, kala muujiza, laa yu'minuu, ɓe gomɗintaa, bihaa, muujiza on. Hattaa idaa jaa'uuka, haa si ɓe arii ka maaɗa, yujaadiluunaka, ɓe wennja, yaquulu alladiina, wi'a ɓen, kafaruu, yedduɓe, in haazaa, o Alqur'aana wonaali, illaa asaatiirul awwaliina, si wonaa taali adinooɓe. Wa hum, kamɓe, yanhawna anhu, hiɓe haɗa yimɓe ɓen heɗagol Alqur'aana, wa yan'awna, kamɓe kadi ɓe woɗɗitoo anhu gay Alqur'aana on, wa in yuhlikuuna, ɓe alaa e halkude, illaa anfusahum, si wonaa wonkiiji maɓɓe, wa maa yash'uruuna, ɓe sowaa anndude. Walaw taraa, si tawno a yi'ayno yo Nelaaɗo, idh wuqifuu, tuma nde ɓe darnoyaa, alan naari, ka hoore yiite. Fa qaaluu, ɓe inna, yaa laytanaa, haananiino men, nuraddu, hara meɗen yiltitetenoo ka aduna, walaa nukaddiba, men fennataano, bi aayaati rabbinaa, aayeeje Joomi amen ɗen, wa nakuuna, men laatotono, minal mu'miniina, jeyaaɓe e gomɗinɓe. Bal, si ko woni goonga on, badaa lahum, feeñana ɓe, maa kaanuu, kon ko ɓe laatinoo, yukhfuuna, e ɓe suuɗaynoo, min qablu, ko adii. Walaw rudduu, hay si ɓe yiltitaama ka aduna, la aaduu, ɓe fillitoto, limaa nuhuu anhu, kon ko ɓe haɗanoo e muuɗum, wa innahum, no kamɓe, lakaadibuuna, ko fenooɓe. Wa qaaluu, ɓe wi'ino, in hiya, hay huunde alaa hiya, illaa hayaatunaa dunya, si wonaa ɗan ngurndan men ka aduna ɗoo, wa maa nahnu, en wonaali, bi mabuusiina, immintinteeɓe. Walaw taraa, si tawno a yi'ayno yo Nelaaɗo, idh wuqifuu, tuma nde ɓe darnoyaa, alaa rabbihim, ka Joomi maɓɓe. Qaala, Alla daalana ɓe, alaysa haadhaa, e ngee yiite ɗoo wonaali, bil haqqi, goonga? Qaaluu, ɓe inna, balaa, ko non woniri, wa rabbinaa, men woondirii Joomi amen, ɗun ɗoo ko goonga nii. Qaala, Alla daalana ɓe, fadhuuqul azaaba, awa meeɗee lette ɗen, bimaa kuntum, sabu ko laatinoɗon ngon, takfuruuna, hiɗon yeddaynoo. Qad khasira, gomɗii perdii, alladiina, ɓen, kaddabuu, fennuɓe, bi liqaa'illaahi, hawrugol e Alla ka darngal. Hattaa idaa jaa'athum, haa si arii ɓe, as-saa'atu, darngal ngal, baghtatan, e juhayee, qaaluu, ɓe inna, yaa hasratanaa, e ninse amen, alaa maa farratnaa, e dow kon ko men welsindinoo, fiihaa, e fii darngal ngal. Wa hum, hara kamɓe, yahmiluuna, hiɓe rondoo, Awzarahum, teddeele junubaaji maɓɓe, ala zuhurihim, e dow ceeci maɓɓe, ala nane faamon, sa'a bonii ma yaziruna, kon ko ɓe rondoyto. Wa mal hayatu dunya, ɗan ngurndan aduna wonaali illa la'ibun, so wonaa fijindaaru, wa lahwun, e samakala. Wala darul akhiratu, mi wondi ko galle laakhara ɗen, khayrun, ɓuri moƴƴude, lilladina, fii ɓen, yattaquna, hulaaɓe Allah. Afala taqiluna, onon on haqqilta? Qad na'lamu, gomɗii meɗen anndi, innahu, no ko woni fii, la yahzunuka, no sunina yo Nelaaɗo, alladhi, nden huunde, yaquluna, nde ɓe woni wowlude fii mun. Fa innahum, no kamɓe, la yukadhibunaka, wonaa an ɓe woni fennude. Walakinna zalimina, kono tooñirɓe keefeeruɓe, bi ayatillahi, ko aayeeje Allah ɗen, yajhaduna, ɓe woni anndude ɓe saloo. Walaqad kudhibat, gomɗii fennanooma, rusulun, nulaaɓe goo, min qablika, ado ma. Fa sabaru, ɓe muññi, ala ma kudhibu, e dow ko ɓe fennaa kon. Wa udhu, ɓe tampinaa, hatta atahum, haa ari ɓe, nasruna, ballal amen ngal. Wala mubaddila, wattitoowo alana, li kalimatillahi, daaluyeeji Allah ɗin. Walaqad ja'aka, gomɗii arii ma e Nelaaɗo, min naba'il mursalin, khabaaru nulaaɓe adinooɓe ɓen. Wa in kana, si laatike, kabura, no mawni, alayka, e dow maaɗa, e annabiijo, iraduhum, ɗuuragol maɓɓe ngol Alqur'aana. Fa in istata'ta, awa si tawii hiɗa waawi, an tabtaghiya, nde ɗaɓɓataa, nafaqan, fammeere, fil ardi, ka leydi, aw sullaman, maa ƴawrugal, fis samaa'i, ka kammu, fa ta'tiyahum, addanaa ɓe, bi ayatin, mu'jiza, awa waɗu ɗum. Walaw sha Allahu, si Allah no faalano, la jama'ahum, o mooɓayno ɓe fow, alal hudaa, e dow peewal ngal. Fala takunanna, wota laatu, minal jaahiliina, jeyaaɗo e majjuɓe. Innama yastajibu, anndu ko noototo noddaandu Allah ndun, alladina, ko ɓen, yasma'una, nanayɓe nanɗe jaɓugol. Wal mawta, maayirɓe keefeeruɓe, yab'athuhumullahu, Allah immintinay ɓe, thumma, refti, ilayhi, ko faade ka makko, yurja'una, ɓe ruttete. Wa qaalu, heeferɓe ɓen wi'i, lawla nuzila, ko hanno tippine, alayhi, e dow o annabaajo, ayatun, mu'jiza, min rabbihi, iwruɗo ka Joomi makko. Qul, maakan ɓe Nelaaɗo, inna Allaha, no Allah, qaadirun, ko o waawuɗo, ala an yunazzila, e dow nde o tippinta, ayatan, mu'jiza, walakinna aktharahum, kono ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe, la ya'lamun, ɓe anndaa. Wa ma min dabbatin, alaa e jon wonki, fil ardi, ka leydi, wala ta'irin, wonaa sonndu, yatiru, wuurirayndu, bi janahihi, gabitanji mayru on ɗiɗi, illa umamun, si wonaa ɗum fow ko moftaaji, amsalukum, sifa mon onon yimɓe ɓen. Ma farratna, men welsindaaki, men acci waɗugol, fil kitaabi, ka deftere, min shay'in, hay huunde. Thumma, refti, ila rabbihim, ko faade ka Joomi maɓɓe, yusharuna, ɓe mooɓoyte. Walladina, ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aayeeje amen ɗen, summun, ko faaɗuɓe e nanugol goonga, bukmun, ko boɓiɗuɓe e wowlugol goonga, fi zulumati, ɓe woni e nder ɓe keefeeru. Man yasha illahu, kala al mo Allah faala majjingol, yudlilu, o majjinay mo. Wa man yasha, kala kadi mo faala fewnugol, yaj'alu, o waɗay mo, ala siratin, e hoore laawol, mustaqimin, focciingol. Qul, maaki yo Nulaaɗo, ara'aytakum, yeetee lan, in ataakum, si arii on, adaabullahi, lette Allah ɗen, aw atatkum, maa arii on, assaatu, darngal ngal, a khayrallahi, e ko tanaa Allah, tad'uuna, noddoyton, in kuntum, so laatike, saadiqiina, goonguɓe? Bal, si ko woni goonga on, iyyaahu, ko kanko, tad'uuna, noddoyton, fa yakshifu, o ittana on, maa tad'uuna, kon ko noddoton mo, ilayhi, faade e muuɗum, in shaa'a, si mo faalaa. Wa tansawna, onsay on yejjitay, maa tushrikuuna, ko ko on ɗon sirkirde. Wa laqad arsalnaa, gomɗii men nelii, ilaa umamin, faade e moftaaji goo, min qablika, ado maaɗa. Fa akhadnaahum, men nanngiri ɓe, bil ba'saa'i, satteende baasal, wad darraa'i, e lorra ñabbeeli, la'allahum, belajo'o kamɓe, yatadarra'uuna, ɓe yankinoto. Falawlaa idh jaa'ahum, ko anno tuma nde arnoo ɓe, ba'sunaa, lette amen ɗen, tadarra'uu, ɓe yankinoo. Walaakin, si ko woni, qasat, yoori, quluubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, wa zayyana lahum, cuɗani ɓe, ash-shaytaanu, seytaane, maa kaanuu, kon ko ɓe laatinoo, ya'maluuna, ɓe gollaynoo. Falammaa nasuu, ɓay ɓe tertike, maa dhukkiruu bihi, kon ko ɓe waajoraa fii mun, fatahnaa, men udditi, alayhim, e dow maɓɓe, abwaaba kulli shay'in, dambuɗe kala huunde. Hattaa idhaa farihuu, haa ɓe weltorii, bimaa uutuu, sabu ko ɓe okkaa kon, akhadnaahum, men nanngi ɓe, baghtatan, e juhayee, fa idhaa hum, tawi kamɓe, mublisuuna, ko taƴiiɓe e yurmeende Alla nden. Fa quti'a, taƴaa, daabirul qawmi, ɓabbe yimɓe, alladhiina, ɓen, zalamuu, tooñi ɓe, walhamdulillahi, yettoore ne woodanii Alla, rabbil aalamiina, jooma winndere nden. Qul, maaku yo Nulaaɗo, ara'aytum, yeetee lan, in akhadha Allaahu, si Alla ƴettitii, sam'akum, nanɗe mon ɗen, wa absaarakum, e gite mon ɗen, wa khatama, o notii, alaa quluubikum, ka dow ɓerɗe mon. Man ilaahun, ko hombo woni reweteeɗo, khayrullaahi, hara wonaa Alla, ya'tiikum bihi, artiranay on ɗon ɓe artiranay ɗon ɗen tere? Unzur, ndaaru, taskoɗaa, kayfa, ko honno, nusarriful aayaati, men fensitirta aayeeje ɗen, summa hum, refti kamɓe, yasdifuuna, hiɓe ɗuuraade. Qul, maaku yo Nulaaɗo, ara'aytakum, yeetee lan, in ataakum, si arii on, adaabullaahi, lepte Alla ɗen, baghtatan, e juhayee, aw jahratan, maa e kene, hal yuhlaku, yalli halkete, e neele halketaake, illal qawmu zaalimuuna, si wonaa yimɓe tooñayɓe ɓen. Wa maa nursilul mursaliina, men nuliraali nulaaɓe ɓen, إلا مبشرين. Si wonaa fii yo ɓe weltinir gomɗinɓe ɓen naatugol aljanna, ومنذرين, ɓe hulɓinira yedduɓe ɓen naatugol yiite. فمن آمن, kala gomɗinɗo, وأصلح, o moƴƴini golle, فلا خوف, kulol alaa, عليهم, e dow ɓen ɗon, ولا هم, ɓe wonaali, يحزنون, sunoytooɓe. والذين, ɓeya non, كذبوا, fennuɓe, بآياتنا, aayeeje amen ɗen, يمسهم, memay ɓe, العذاب, lepte ɗen, بما كانوا, sabu ko ɓe laatinoo kon, يفسقون, ɓe yalta e ɗoftaare. قل, maaku yo Nulaaɗo, لا أقول لكم, mi wi'antaa on, عندي, miɗo jogitii, خزائن الله, sottirɗe ngaluuji Alla ɗin, ولا أعلم الغيب, mi anndaa kadi ko wirnii kon, ولا أقول لكم, mi wi'antaa on, إني, no min, ملك, ko mi malaykankeejo, إن أتبع, mi wonaali miɗo jokka, إلا ما يوحى, si wonaa kon ko wahintee, إلي, faade e an. قل, maakan ɓe Nulaaɗo, هل يستوي, hara fotay, الأعمى, bunɗo on, والبصير, e yi'oowo on? أفلا تتفكرون, onon on miijitotaako? وأنذر به, jertinir Alqur'aanaare nden, الذين, ɓen, يخافون, hulayɓe, أن يحشروا, nde ɓe immintinte, أن يحشروا, nde ɓe mooɓoyte, إلى ربهم, faade ka Joomi maɓɓe, ليس لهم, hara alanaa ɓe, من دونه, ko woori mo kanko Alla, ولي, giɗo, ولا شفيع, wonaa tefoowo, لعلهم, belajo'o kamɓe, يتقون, ɓe hulay Alla. ولا تطرد الذين, wota raɗo ɓen, يدعون, rewayɓe, ربهم, Joomi mum, بالغداة, bimbi, والعشي, e kiikiiɗe. يريدون, haray ɓe faalaa, وجهه, weltaare makko nden, yeeso makko ngon. ما عليك, fawaaki ma yo Nelaaɗo, من حسابهم, hasbugol ɓe, من شيء, hay huunde, وما من حسابك, wonaa kadi hasboore maa nden, عليهم, woni ko fawii ɓe. من شيء, hay e huunde, فتطردهم, sakko raɗoɗaa ɓe, فتكون, laatoɗaa, من الظالمين, jeyaaɗo e tooñooɓe. وكذلك, ko ni, فتنا, men jarribori, بعضهم, yoga maɓɓe, ببعض, yoga. ليقولوا, fii yo ɓe wi'u, أهؤلاء, e ko ɓee ɗoo, من الله, Alla moƴƴi, عليهم, e dow muɗum, من بيننا, hakkundeeji meɗen. أليس الله, e jooma si foraali, بأعلم, alay ko kanko ɓuri anndude, بالشاكرين, yettayɓe neemaaji makko ɗin. وإذا جاءك, si arii ma, الذين, ɓen, يؤمنون, gomɗinɓe, بآياتنا, aayeeje amen ɗen, فقل, wi'an ɓe, سلام, kisiyee wonii, عليكم, e dow mooɗon. كتب ربكم, Joomi mon farlii, على نفسه, e dow jaati makko kin, الرحمة, yurmeende nden. أنه, wondema, من عمل, kala golluɗo, منكم, e mooɗon, سوءا, ko boni, بجهالة, hara ko sabu majjere, ثم تاب, refti o tuubi, من بعده, ɓaawo muɗum, وأصلح, o moƴƴini golle ɗen, فأنه, no kanko Alla, غفور, ko yaafotooɗo mo, رحيم, yurmeteeɗo mo. وكذلك, ko ni, نفصل الآيات, men fensitirta aayeeje ɗen, ولتستبين, fii yo ɓanngu, سبيل المجرمين, laawol jumurinɓe bonki ɓen. قل, maaku yo Nelaaɗo, إني, no min, نهيت, mi haɗaama, أن أعبد, nde mi rewata, الذين, ɗin sanamuuji, تدعون, ɗi on ɗon rewde, من دون الله, ko woori Alla. قل, maaku yo Nulaaɗo, لا أتبع, mi jokkataa, أهواءكم, beleeɗe mon ɗen. قد ضللت, gomɗii haray mi majjii, إذا, on tuma. وما أنا, haray mi wonaali, من المهتدين, jeyaaɗo e hannditiiɓe feewi. قل, maaku yo Nulaaɗo, إني, no min, على بينة, miɗo e dow ɓannganɗuye, من ربي, immorde ka Joomi an, وكذبتم به, onon non on fennii ɗum. ما عندي, min non mi jogitaaki, ما تستعجلون به, ɗee lette ɗe on ɗon hawjande. إن الحكم, ñaawoore fii addugol lette ɗen wonaali, إلا لله, si wonaa e junngo Alla. يقص الحق, himo qissoo goonga on. وهو, kanko, خير الفاصلين, woni ɓurɗo moƴƴude e ñaawayɓe senndindira. قل, maaku yo Nelaaɗo, لو أن عندي, si tawno ko min jogitinoo, ما تستعجلون به, ɗee lette ɗe won ɗon hawjande, لقضي الأمر, hanno fiyaake halkugol on ñaawanooma, بيني وبينكم, hakkunde an e mooɗon. والله, ko Alla, أعلم, ɓuri anndude, بالظالمين, tooñooɓe ɓen. وعنده, ka makko, kanko Alla woni, مفاتح الغيب, sottirɗe ko wirnii kon. لا يعلمها, anndataa ko wirnii kon, إلا هو, si wonaa kanko. ويعلم, himo anndi, ما في البر, kon ko woni ka njorndi, والبحر, e ka maayo. وما تسقط, fukkotaako, من ورقة, kaakun, إلا يعلمها, si wonaa himo anndi fii makkun. ولا حبة, wonaa abbere, في ظلمات الأرض, wonde ka nder niɓe leydi. ولا رطب, wonaa ko hecciɗi, ولا يابس, wonaa ko yoori, إلا في كتاب, si wonaa piiji ɗin fow no ka deftere Lawhil Mahfuuz, مبين, ɓanngude binndi. وهو الذي, ko Alla woni on, يتوفاكم, mo no tama ruuhuuji mon ɗin, بالليل, jemma. ويعلم, himo anndi, ما جرحتم, kala ko faggitinoɗon, بالنهار, ñalorma. ثم, refti, يبعثكم, o immintina on, فيه, ka jemma. ليقضى, fii yo ñaawe, أجل, lajal, مسمى, toɗɗaangal. ثم, refti, إليه, ko faade ka makko, مرجعكم, woni ruttorde mon nden. ثم, refti, ينبئكم, o yeetitoo on, بما كنتم, kala ko laatinoɗon, تعملون, hiɗon gollayno. وهو القاهر, kanko woni fooluɗo, فوق عباده, senngo dow jiyaaɓe makko ɓen. ويرسل, himo wurta, himo nela, عليكم, e dow mooɗon, حفظة, malaykaaɓe ko reena on. حتى إذا جاء, haa si arii, أحدكم, goɗɗo mon, الموت, mayde nden, توفته, tama ruuhu makko on, رسلنا, nulaaɓe amen ɓen, وهم, kamɓe, لا يفرطون, ɓe welsindaaki. ثم ردوا, refti ɓe ruttee, إلى الله, faade ka Alla, مولاهم, jeyɗo ɓe on, الحق, e hoore goonga. Alaa, nanee faamon, lahu, ko kanko Alla woodani al-hukmu, ñaawoore nden, wa huwa, ko kanko asra'ul haasibiin, woni ɓurɗo yaccaade e hasbayɓe. Qul, maaku yo Nulaaɗo, man yunajjiikum, ko hombo dandata on min zulumaatil barri, immorde e niɓe njorndi ndin, wal bahri, e maayo ngon? Tad'uunahu, haray ɗon nodda mo, tadarru'an, e yankinagol, wa khufyatan, e gunndoo. Wi'on, la in anjaanaa, men woondii si o dandii men, min haadihi, e ndee satteende nde men woni ɗoo e mun, lanakuunanna, men laatoto, minash shaakiriina, jeyaaɓe e yettaaɓe neemaaji makko ɗin. Qul, maaku, Allaahu, ko Alla, yunajjiikum, dandata on, minhaa, immorde e nden satteende ɗon, wa min kulli karbin, e kala kadi satteende. Thumma, kono refti, antum, onon, tushrikuuna, hiɗon sirkana mo. Qul, maaku yo Nulaaɗo, huwal qaadiru, kanko woni waawuɗo, alaa an yab'asa, e dow nde o nelata, alaykum, e dow mooɗon, azaaban, lette, min fawqikum, immorde e senngo dow mon, aw min tahti arjulikum, maa immorde e senngo ley koyɗe mon ɗen, aw yalbisakum, maa o waddindira on, shiya'an, wonon pecce pecce, piiron, wa yudhiqa, meeɗa, ba'dakum, yoga mon, ba'sa ba'din, hare yoga. Unzur, ndaaru, taskoɗaa, kayfa, ko honno, nusarriful aayaati, men fensitirta aayeeje ɗen, la'allahum, belajo kamɓe, yafqahuuna, ɓe faamay ɗe. Wa kaddaba bihi, fennii nde Alqur'aanaare, qawmuka, yimɓe maa ɓen, yo Nelaaɗo, wa huwal haqqu, ndeele ko goonga. Qul, maakan ɓe, yo Nelaaɗo, lastu, mi wonaali, alaykum, e dow mooɗon, bi wakiilin, deeno. Li kulli naba'in, no woodani kala khabaaru, mustaqarrun, ñiiɓirde, wa sawfa, pellet, ta'lamuuna, on annday. Wa idhaa ra'ayta, si a yi'ii, alladhiina, ɓen, yakhuuduuna, jumpayɓe fena, fii aayaatinaa, e aayeeje amen ɗen, fa a'rid anhum, ɗuuro ɓe, hattaa yakhuuduu, haa ɓe naatana, fii hadiisin, yewtere, ghayrihi, hara wonaa fii jalkitugol aayeeje Qur'aan ɗen. Wa immaa yunsiyannaka, ammaa non si yejjintinii ma, ash-shaytaanu, seytaane, falaa taq'ud, wota jooɗito, ba'da dhikraa, ɓaawo annditugol, ma'al qawmi zaalimiina, wondude e yimɓe tooñooɓe ɓen. Wa maa alal ladhiina, fawaaki ɓen, yattaquuna, hulayɓe, min hisaabihim, hasbugol heeferɓe ɓen, min shay'in, hay huunde, walaakin, kono ko fawii ɓe, dhikraa, ko waajagol ɓe, la'allahum, belajo kamɓe, yattaquuna, ɓe hulay Alla. Wa dharil ladhiina, terto ɓen, ittakhadhuu, jogitiiɓe, diinahum, diina mun kan, la'iban, fijindaaru, wa lahawan, e sama kala. Wa gharrathum, janfiiɓe, alhayaatu dunya, ngurndan aduna lannayɗan. Wa dhakkir bihi, waajor nde Alqur'aanaare, an tubsala, ko adii nde halketee, nafsun, wonkii, bimaa kasabat, sabu kon ko ki faggiti, laysa lahaa, hara alanaaki, min duunillaahi, ko woori Alla, waliyyun, giɗo, walaa shafii'un, wonaa tefoowo. Wa in ta'dil, hara hay si ki sottorii, kulla adlin, kala sottaari, laa yu'khadhu, ƴettetaake, minhaa, immorde e makki. Ulaa'ika alladhiina, ko ɓe woni ɓen, ubsiluu, halkiraaɓe, bimaa kasabuu, sabu ko ɓe faggitii kon. Lahum, no woodani ɓe, sharaabun, njaram, min hamiimin, immorde e fatayɗan, wa adhaabun, e lette, aliimun, muusuɗe, bimaa kaanuu, sabu ko ɓe laatinoo kon, yakfuruuna, e ɓe yedda. Qul, maakan ɓe, Nelaaɗo, anad'u, e men rewa, min duunillaahi, ko woori Alla, maa laa yanfa'unaa, kon ko nafataa men si men rewii, walaa yadurrunaa, lorrataa men si men rewaali. Wa nuraddu, men rutte, alaa a'qaabinaa, e dow keefeero amen, ba'da idh hadaanaa Allaahu, ɓaawo nde Alla fewni men. Kalladhii, men waawano on neɗɗo, istahwathu shaytaan, shayaatiin, mo seytanuuji ɗin majjini, fil ardi, ka leydi, hayraana, haray mo wembii. Lahu, haray mo mari, ashaabun, wondiɓɓe, yad'uunahu, ɓe no nodda mo, ilal hudaa, faade e peewal ngal, ɓe inna mo, i'tinaa, aru men. Qul, maakan ɓe, Nelaaɗo, inna hudallaahi, no peewal Alla ngal, huwal hudaa, ko ɗun woni peewal ngal. Wa umirnaa, men yamiraama, linuslima, yo men jebbilano, li rabbil aalamiina, jooma winndere nden. Wa an aqiimus salaata, men yamiraama kadi ñinnee julde nden, wattaquuhu, hulon Alla. Wa huwalladhii, ko Alla woni on, ilayhi, ko faade ka makko, tuhsharuuna, mooɓoyteɗon. Wa huwalladhii, ko Alla woni on lanɗo, khalaqas samaawaati, taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, bil haqqi, e hoore goonga. Wa yawma yaquulu, janto ñande o daaloyta, kun, laato, fa yakuunu, darngal ngal laatora non. Qawluhu, konngol makko ngon, al haqqu, ko goonga. Wa lahu, ko kanko woodani, al mulku, laamu ngun, yawma yunfakhu, ñande wuttetee, fis suuri, ka alaadu. Aalimul ghaybi, ko annduɗo ko wirnii kon, wash shahaadati, e ko feeñi kon. Wa huwal hakiimu, kanko woni ñeeñuɗo e kuuɗe, al khabiiru, humpitiiɗo. Wa idh qaala Ibraahiimu, naa ɗoo woni ɗuma on? Naam. Ko ɗoo ka? Wa idh qaala Ibraahiimu, janto tuma nde Annabi Ibraahiima maakannoo li abiihi, ben makko Aazara, on no wi'ee Aazara. O inni mo, atattakhizu, e a jogitoto, asnaaman, sanamuuji ɗin, aalihatan, reweteeɗi? Innii no min, araaka, mi yi'ii ma, wa qawmaka, yimɓe maa ɓen, fii dalaalin, hiɗa e nder majjere, mubiinin, ɓanngunde. Jooma daali, wa kadhaalika, ko wano nii, nurii, men hollirnoo Ibraahiima, Ibraahiima, malakuuta samaawaati, laamateeri kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Waliyakuuna, fii yo laatu, minal muuqiniina, jeyaaɓe fellituɓe yananaa. Falammaa janna, ɓay niɓɓiti, alayhi, e dow makko, al-laylu, jemma on, ra'aa, o yi'i, kawkaban, hoodere. Qaala, o maaki, haadhaa, ko ndee ɗoo, rabbii, woni Joomi an. Falammaa afala, ɓay nden ɗon mutii, qaala, o maaki, laa uhibbu, min mi yiɗaa, al-aafiliina, allaaɓe mutayɓe ɓen. Falammaa ra'al qamara, ɓay o yi'ii lewru ndun, baazighan, ko ƴellitiindu, qaala, o maaki, haadhaa, ko nduu ɗoo, rabbii, woni Joomi an. Falammaa afala, ɓay lewru ndun mutii, qaala, o maaki, la in lam yahdinii, si fewnaali lan rabbii, Joomi an, la akuunanna, mi laatoto, minal qawmi daalliina, jeyaaɗo e ɓen yimɓe majjuɓe. Falammaa ra'a shamsa, ɓay o yi'ii kadi naange ngen, baazighatan, ko jalbunge, qaala, o maaki, haadhaa, ko ngee ɗoo, rabbii, woni Joomi an. Haadha, ko ngee ɗoo, akbar, ɓuri mawnude. Falamma afalat, ɓay naange ngen kadi mutoyi, qaala, o maaki, yaa qawmi, ko onon yo yimɓe an, inni no min, bari'un, ko mi woɗɗitiiɗo, mimma tushrikuuna, ko ko sirkirton. Inni no min, wajjahtu, mi fewtinii, wajhiya, yeeso an ngon, lilladhi, faade on Allaajo, fatara samaawaati, taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, hanifan, ko mi ooñiiɗo e diinaaji ɗin fow, arti ka Islaam, wa ma ana, mi wonaali, minal mushrikiina, jeyaaɗo e sirkooɓe. Wa haajjahu, wenji mo, qawmuhu, yimɓe makko ɓen. Qaala, o maaki, atuhaajjuunii, e on wenjay lan, fillaahi, fii woodeede Alla? Wa qad hadaani, gomɗii o fewnii lan. Wala akhaafu, mi hulataa, ma tushrikuuna bii, ko ko on ɗon sirkirde, illa an yasha'a rabbi, si wonaa Joomi an hara muuyii, shay'an, goɗɗum. Wasi'a, yaajanii, rabbi, Joomi an, kulla shay'in, kala huunde, ilman, ganndal. Afala tatadhakkaruuna, e onon on waajitotaako? Wa kayfa, ko honno, akhaafu, mi hulirta, ma ashraktum, ko ko on ɗon sirkirde? Wala takhaafuuna, onon on alaa hulude, annakum, no onon, ashraktum billahi, on sirkanii Alla, ma lam yunazzil bihi, kon ko tippinaali e dewal muɗum, alaykum, e dow mooɗon, sultaanan, dalil. Fa ayyul fariqayni, ko hombo e feddeeji ɗin ɗiɗi, ahaqqu, ɓuri jojjude, bil amni, e hoolaare nden, in kuntum, so laatike, ta'lamuuna, hiɗon anndaynoo. Alladhiina, ɓen, aamanu, gomɗinɓe, wa lam yalbisu, hara ɓe jillindiraali, iimaanahum, gomɗinal maɓɓe ngal, bi zulmin, e tooñe. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, lahum, no woodani ɓe, al amnu, hoolaare nden, wa hum, kamɓe, muhtaduuna, ko fewnaaɓe. Wa tilka, ɗii ɗoo, hujjatunaa, ko hujjaaji amen ni, aataynaahaa, men okkii ɗi, Ibraahiima, Ibraahiima, alaa qawmihi, e dow yimɓe makko ɓen. Narfa'u, meɗen ɓanta, darajaatin, darjaaji, man nashaa'u, on mo men faalaa ɓantude. Inna rabbaka, no Joomi maaɗa, hakiimun, ko ñeeñuɗo, aliimun, annduɗo. Wa wahabnaa lahu, men okki mo, Ishaaqa, Ishaaqa, wa Yaaquuba, e Yaaquuba. Kullan, ɓee ɗoo fow, hadaynaa, men fewni ɓe. Wa Nuuhan, e Nuuhu, hadaynaa, men fewnino mo, min qablu, ko adii ɓee ɗoo. Wa min zurriyatihi, no jeyaa e zurriya makko on, kanko Ibraahiim, Daawuuda, Daawuuda, wa Sulaymaana, e Sulaymaana, wa Ayyuuba, wa Yuusufa, wa Muusaa, wa Haaruun. Wa kadhaalika, ko wano nii, najzii, men yoɓirta, al muhsiniina, ɓen moƴƴinayɓe golle. Wa Zakariyaa, wa Yahyaa, wa Iisaa, wa Ilyaasa, kullun, ɓee ɗoo fow, minas saalihiina, ko jeyaaɓe e moƴƴuɓe. Wa Ismaa'iila, wal Yasa'a, wa Yuunusa, wa Luutan, wa kullan, ɓee ɗoo fow, faddalnaa, men ɓurni ɓe, alal aalamiina, e dow winndere nden. Wa min aabaa'ihim, no jeyaa e baabiraaɓe maɓɓe ɓen, wa zurriyaatihim, e zurriyaaji maɓɓe ɗin, wa ikhwaanihim, e musiɓɓe maɓɓe ɓen. Wajtabaynaahum, men suɓike ɓe, wa hadaynaahum, men fewni ɓe, ilaa siraatin, faade e laawol, mustaqiimin, focciingol. Zaalika, ɗun ɗoo, hudallaahi, ko peewal Alla ni, yahdii bihi, mo fewnira ngal, man yashaa'u, mo faalaa fewnude, min ibaadihi, immorde e jeyaaɓe makko ɓen. Walaw ashraku, si ɓee lintaaɓe ɗoo fow kadi sirkuno, la habita, fuuyayno, anhum, gay maɓɓe, maa kaanu, kon ko ɓe laatinoo, ya'maluuna, ɓe gollaynoo. Ulaa'ika alladhiina, ko ɓee woni ɓen, aataynaahumul kitaaba, ɓe men okki defte, wal hukma, e ñenƴal sariya, wan nubuwwata, e annabaaku. Fa in yakfur bihaa, si yeddii ka diina ɗoo, haa'ulaa'i, ɓee yimɓe maa, faqad wakkalnaa bihaa, gomɗii men halfinii diina kan, qawman, yimɓe goo, laysu, ɓen ɗon wonaali, bihaa, e makka, bi kaafiriina, yeddayɓe. Ulaa'ika alladhiina, ko ɓee woni ɓen, hadallaahu, ɓe Alla fewni. Fa bi hudaahum, ko sabu peewal maɓɓe ngal, iqtadi, woni ko ñentinta. Qul, maaki yo Nulaaɗo, laa as'alukum, mi lanndaaki on, alayhi, e dow yottingol nelal ngal, ajran, njoddi. In huwa, Alqur'aana wonaali, illaa dhikraa, si wonaa waaju, lil aalamiina, wonande winndere nden. Wa maa qadarullaaha, ɓe mawniniraali Alla, haqqa qadrihi, no haanaa mawninireede non. Idh qaaluu, tuma nde ɓe wi'unoo, maa anzalallaahu, Alla tippinaali, alaa basharin, e dow ɓanndinkeejo woo, min shay'in, hay huunde. Qul, maakan ɓe Nelaaɗo, man anzala, ko hombo tippini, alkitaaba alladhi, nden deftere, jaa'a bihi Muusaa, nde Muusaa addani on, nuuran, ko nde annoora, wa hudan, ko nde peewal, linnaasi, fii yimɓe ɓen. Taj'aluunahu, hiɗon waɗa nde, qaraatiisa, ɗereeli ɗereeli. Tubduunahaa, hiɗon feññina nde, wa tukhfuuna, hiɗon suuɗa, kathiiran, ko ɗuuɗi. Wa ullimtum, on anndinaama, maa lam ta'lamuu, kon ko on anndaano, antum, onon, walaa aabaa'ukum, wonaa baabiraaɓe mon ɓen. Qul, maakan ɓe Nelaaɗo, Allaahu, ko Alla mi rewata, thumma, refti, dharhum, tertoɗaa ɓe, fii khawdihim, e jumpugol maɓɓe fena, yal'abuuna, ɓe fija. Wa haadha, nde Alqur'aanaare, kitaabun, ko deftere, anzalnaahu, men tippinii nde, mubaarakun, ko hebbinaande barke. Musaddiqu llazi, hinde goongini ɗen defte, bayna yaday, wonɗe yeeso mayre. Wa litunzira, fii yo a waajor nde, ummal qura, neene ca'e ɗen, ɗun ko Makka, wa man hawlaha, e ɓen wonɓe sera Makka. Walladina, ɓen, yu'minuna, gomɗinayɓe, bil akhirati, immital ngal ka laakhara, yu'minuna bihi, ɓe gomɗinay nde. Wa hum, kamɓe, ala salatihim, e dow julde maɓɓe nden, yuhafizuna, hiɓe reeni nde. Wa man azlamu, ko hombo ɓuri tooñude, mimman iftara, e ɗi on fefiniiɗo, alallahi, o fawi Alla, kadiban, fenaande. Aw qaala, maa o inni, uuhiya, wahaynaama, ilayya, faade e an, wa lam yuuha, hara non wahaynaaka, ilayhi, e makko, shay'un, hay huunde. Wa man qaala, e on innuɗo, sa unzilu, mi tippinay, mithla ma anzala Allahu, sifa ko ko Alla tippini. Walaw tara, si tawno a yi'ayno Nelaaɗo, idhi zalimuna, tuma nde tawi tooñirɓe keefeeru ɓen, fi ghamaratil mawti, ɓe ka ɗeɗɗere mayde. Wal malaikatu, hara malaikaaɓe ɓen, basitu, no fonti, aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen. Ɓe na ɓe, akhriju, yaltine, anfusakum, wonkiiji mon ɗin. Al yawma, hannde, tujzawna, on yoɓete, azabal huuni, lette hoynde. Bima kuntum, sabu ko laatinoɗon kon, taquluna, hiɗon wowlaynoo, alallahi, fawon e Alla, khayral haqqi, ko wonaa goonga. Wa kuntum, laatiɗon kadi, an ayati, gay aayeeje Alla ɗen, tastakbiruna, hiɗon mawnintinoo. Wa laqad ji'tumuna, gomɗii on artirii ka amen ga, furada, gooto gooto, kama khalaqnakum, wano men tagirnoo on non, awwala marratin, ka arande laawol. Wa taraktum, on acci, ma khawwalnakum, kala ko men okkunoo on, wara'a zuhurikum, ka ɓaawo ceeci mon. Wa ma nara, men yi'aali, ma'akum, no wondi e mooɗon, shufa'a'akum, tefanayɓe on ɓen. Alladhina, ɗin sanamuuji, za'amtum, ɗi aaƴinoɗon, annahum, wonde ma no kanji, fiikum, e mooɗon, shuraka'u, ko ɗi kafidaaɗi. Laqad taqatta'a, gomɗii taƴii, baynakum, hakkunde mon e majji, sababuuji ɗin. Wa dalla ankum, majjirii on, ma kuntum, kala ko laatinoɗon, tazumuna, hiɗon aaƴotonoo fena ko ko rewete. Ani? O, inna Allaha, no Joomiraaɗo, faaliqul habbi, kanko woni seekoowo abbere nden, wan nawa, e kunndirre nden. Yukhrijul hayya, himo yaltina ko wuuri kon, minal mayyiti, immorde ko maayi kon. Wa mukhrijul mayyiti, ko yaltinoo kadi ko maayi kon, minal hayyi, immorde ko wuuri kon. Dhalikum, o waɗanayɗo on ɗii ɗoo Allaahu, ko woni Alla, fa anna tu'fakuna, ko no woncitiraɗon gay rewugol mo. Faaliqul isbaahi, kanko woni seekayɗo subakaaji ɗin. Wa ja'alal layla, o waɗi jemma on, sakanan, deƴƴiteteeɗo e muuɗum. Wa shamsa, naange ngen, wal qamara, e lewru ndun, husbaanan, ko limirɗi waɗuɗi. Dhaalika, ko ko jantaa ɗoo, taqdiiru, ko eɓɓoore, al aziizi, on tedduɗo e laamu, al aliimu, annduɗo kala huunde. Wa huwa alladhi, ko Alla woni on, ja'ala lakum, waɗani on, annujuuma, koode ɗen, li tahtadu bihaa, fii yo on feewir ɗe, fii zulumaatil barri, ka niɓe njordi, wal bahri, e ka maayo. Qad fassalnal aayaati, gomɗii men fensitanii aayeeje ɗen, li qawmin, fii ɓen yimɓe, ya'lamuuna, anndayɓe. Wa huwa alladhi, ko Alla woni on, ansha'akum, taguɗo on, min nafsin, immorde e wonkii, waahidatin, wooti, fa mustaqarrun, hiɗon ñiiɓa ka renngaaji neeniraaɓe mon ɓen, wa mustawda'un, hiɗon maaya wattinee ka leydi. Qad fassalnal aayaati, gomɗii men fensitanii aayeeje ɗen, li qawmin, fii ɓen yimɓe, yafqahuuna, faamayɓe. Wa huwa alladhi, ko Alla woni on, anzala, tippinɗo, minas samaa'i, immorde ka sama, maa'an, ndiyam. Fa akhrajnaa, men yaltini, bihi, sabu ɗan ndiyam, nabaata kulli shay'in, puɗi kala huunde. Fa akhrajnaa, men yaltini, minhu, immorde e ɗin puɗi, khadiran, ko hecciɗi. Nukhriju, meɗen yaltina, minhu, immorde e ɗun, habban, gabbe, mutaraakiban, bammbondirɗe. Wa minan nakhli, immorde e leɗɗe tamarooje ɗen, min tal'ihaa, dimɗe majje on, qinwaanun, no ton dukkinayɗe, daaniyatun, suuñondirɗe. Wa jannaatin, e geseele, min a'naabin, immorde e inabu, wa zaytuuna, e kaareeje, wa rummaana, e poomje, mushtabihan, hara no nanndi mbaadi, wa khayra mutashaabihin, kono nanndaa dakamme. Unzuru, ndaare, ila samarihi, faade e dimɗe mun ɗen, idaa asmara, si rimii, wa yan'ihi, e ɓenndugol mun ngol. Inna fii daalikum, wonii ko ko jantanaɗon ɗoo, la aayaatin, daliilji tindinorteeɗi fii bawgal Alla ngal, li qawmin, fii ɓen yimɓe, yu'minuuna, gomɗinayɓe. Wa ja'aluu lillaahi, sirkooɓe ɓen waɗani Alla, shurakaa'a, kafidaaɗi, al jinna, ka jinnaaji, wa khalaqahum, ko kanko le tagi ɗi. Wa kharaquu lahu, ɓe dammbitani mo, baniina, ɓiɓɓe worɓe, wa banaatin, e ɓiɓɓe rewɓe, bi khayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Subhaanahu, senaade woodani mo, ta'aalaa, o toowii, ammaa yasifuuna, gay kon ko ɓe sifotoo mo. Badii'u samaawaati, kanko fuɗɗii tagi kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Annaa yakuunu lahu, ko honno laatoranta mo, waladun, ɓiɗɗo, wa lam takun lahu, laatanaaki mo, saahibatun, ɓeyngu. Wa khalaqa, ko kanko tagi, kulla shay'in, kala huunde, wa huwa, kanko, bi kulli shay'in, kala huunde, aliimun, ko annduɗo. Daalikum, oo mo jantanaɗon ɗoo fii mun, Allaahu, ko woni Alla, rabbukum, kanko jeyi on, laa ilaaha, alaa reweteeɗo e goonga, illaa huwa, si wonaa kanko. Khaaliqu, ko taguɗo, kulli shay'in, kala huunde, fa'buduuhu, wootinɗinee mo, rewon mo, wa huwa, kanko, alaa kulli shay'in, e dow kala huunde, wakiilun, ko deeno. Laa tudrikuhu, hewtataa mo, al absaaru, gite hoore ɗen, wa huwa, kono kanko, yudriku, himo hewta, al absaara, gite ɗen, wa huwa latiifu, kanko o newiiɗo, al khabiiru, humpitiiɗo. Qad jaa'akum, gomɗii arii on, basaa'iru, tasakuyee, min rabbikum, immorde ka Joomi mon. Faman absara, kala taskiiɗo yi'i goonga on, fali nafsihi, ko hoore makko o taskani. Wa man amiya, kala wumuɗuɗo e goonga on, fa alayha, lorra kan yanta e hoore makko. Wa ma ana, mi wonaali, alaykum, e dow mooɗon, bi hafiizin, reenayɗo on. Wa kadhalika, ko annii, nusarriful aayaati, men fensitirta aayeeje ɗen. Wa liyaqulu, fii yo ɓe wi'u, darasta, a janngu nokku goo fefindiɗaa Alqur'aana, wa linubayyinahu, fii yo men ɓannginan nde, li qawmin, fii ɓen yimɓe, ya'lamuuna, anndayɓe. Ittabi', jokku, maa uuhiya, kon ko wahyinaa, ilayka, faade e maaɗa, min rabbika, immorde ka Joomi maa. Laa ilaaha, alaa reweteeɗo e goonga, illaa huwa, si wonaa kanko. Wa a'rid, ɗuuroɗaa, anil mushrikiina, sirkooɓe ɓen. Walaw shaa Allaahu, si Alla no faalano, maa ashraku, ɓe sirkataano. Wa maa ja'alnaaka, men waɗaali ma, alayhim, e dow maɓɓe, hafiizan, jokkayɗo ɓe, reena ɓe. Wa maa anta, a wonaali, alayhim, e dow maɓɓe, bi wakiilin, deeno. Wa laa tasubbu, wota on yennu, onon julɓe ɓen. Alladhiina, ɗin sanamuuji, yad'uuna, ɗi sirkayɓe ɓen rewata, min duunillaahi, ko woori Alla. Fa yasubbullaaha, haa kamɓe kadi ɓe yenna Alla, adwan, e jaggitere, bi khayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Kadhalika, ko annii, zayyannaa, men cuɗirani, li kulli ummatin, kala mofte, amalahum, golle maɓɓe ɗen. Summa refti ila rabbihim, ko faade ka Joomi maɓɓe, marji'uhum, woni ruttorde maɓɓe nden. Fa yunabbi'uhum, o yeetitoo ɓe, o yoɓa ɓe, bima kanu, kala ko ɓe laatino, ya'maluna, ɓe gollayno. Wa aqsamu billahi, heeferɓe ɓen woondiri innde Alla nden, jahda aymanihim, hattirde wondooje maɓɓe. Ɓe inni, la in ja'athum, si arii ɓe ayatun mu'jiza, la yu'minunna biha, ɓe gomɗinay nde. Qul, maakan ɓe, Nelaaɗo, innamal ayatu, anndu no aayeeje ɗen, indallahi, ka Alla woni. Wa ma yus'irukum, ko honɗun so'ini on, anndini on, annaha, wondema no ɗen aayeeje, idha ja'at, hay si ɗe arii, la yu'minuna, ɓe gomɗinta. Wa nuqallibu, men waylitay, af'idatahum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, wa absarahum, e gite maɓɓe ɗen, kama lam yu'minu bihi, wano woniri non ɓe gomɗinaali Alqur'aana nden, awwala marratin, ka arande laawol, wa nadharuhum, men tertoo ɓe, fi tughyanihim, ka nder bewre maɓɓe, ya'mahuuna, ɓe wembo. سبحانك اللهم وبحمدك، ولا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا زوجة إلا سخرته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر وارحم لجميع موتى المسلمين والمسلمات الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا، وأجرنا من عذاب القبر ومن عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله. Yo Allah okku on kaydiiji.